Шықәсык аԥхьа Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа хадара ззиуаз аофициалтә делегациа Шьамтәылатәи Арабтә Республикаҿы аусутә визитла иҟан. Усҟан атәыла ахада аинрал Уалид Маршьан иҭаацәа дырҭааит. Ҳамҭак аҳасаб ала аинрал иԥа Ҳалид Маршьан Аслан Бжьаниа аҳәа ииҭеит. Уи аҳәа Уалид Маршьан арратә академиа даналгоз инаркны ицын. Абасала, аинрал иҭынха Аԥсныҟа иааган. Уалид Маршьан иира амш инамадан, атәыла ахада иазиӡбеит хаҭала изыҟаҵаз аҳамҭа аҳәынҭқарратә музеи иаиҭарц. Акультуреи аҭҵаарадырреи рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Нугзар Логәуа аҳамҭа амузеи ахь иааигеит. Иара иҳәеит ари ахыбраҿы аҳәа иалкаауа аҭыԥ шааннакыло. Абри Уалид Амаршьан иҭаацәа, дара рхатәы музеи аҿы ирыман, рыҩнытә музеи аҟны, избанзар ари ҳәынҭқарратә ҳамҭа дуун, иара ианашьан, ишыжәдыруа еиԥш, иара генералын, акыраамҭа аслужбаҿ дыҟан. Даара ҳаҭыр зқәу ҭаацәароуп дара рызегьы, традициала Сириа аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы џьабаа збахьаз уаауп, иаргьы аԥхьа днаргылан, убри аҟынтә абри аҳәынҭқар, Аԥсны аҳәынҭқарра ахада ҳамҭас ирҭеит. Аха иахьа Уалид имшира ауп, убри азыҳәаны аҳәынҭқарра ахаҭа иазиӡбеит абри ҳамҭас наунагӡа ҵәахырҭас иреиӷьу ҳаԥсуа музеи ахыбраҿ иҟазаарц. Аҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Аркади Џьапуа ирзыҟаҵаз аҳамҭа гәахәара дула идикылеит, иҳәеит аҵыхәтәантәи аамҭазы амузеи аекспонатқәа ишрыцло. Аԥсны анҭыҵ ицауа Аԥсны Ахада иоума, егьи официалтә делегациақәа анцалак, уантәи аҳамҭақәа ирымоу иааганы амузеи иарҭауеит, уаҵәҟьа иҟоуп афонд хазы, иахьа издызкылауа, иахьаҳҵәахуа, еиҳа, иахьӡузеи, аҵәахырҭа бзианы иахьыҟақәоу, ус баша-маша ауаҩы иахьахәлаанӡа иахьимԥыхьашәо акәымкәаны, абас еиԥш иҟоу зыхәду, зҵакы дуу ҳамҭаны иҟоуп азыҳәан, ус еиԥш иаҳҵәахуеит, аамҭа-аамҭала аекспозициа анаҟаҳҵауа, хымԥада иқәыргыланы иҟаҳҵауеит, уи азыҳәан иҭабуп идуӡӡан ҳәа ҳазиашәҳәа, гәыкалагьы Иҳәатәуп иара убасгьы амузеи ахыбраҿы иаартны ишыҟоу ҳџьынџьуаа рҭоурых атәы зҳәо ауада. Араҟа икыдуп хыԥхьаӡара рацәала аҭоурыхтә фотосахьақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.